Misal saat ini ada beberapa jenis obat batuk yang mengandung psikotropika dan sering disalahgunakan oleh remaja, terlebih bila digunakan secara terus-menerus. Psikotropika adalah zat atau obat yang bekerja menurunkan fungsi otak, serta merangsang susunan saraf pusat, sehingga menimbulkan reaksi berupa halusinasi, ilusi, gangguan cara berpikir, perubahan perasaan yang tiba-tiba, dan menimbulkan rasa kecanduan pada pemakainya. Kepala Badan Narkotika Nasional, Kabupaten Musirawas, Hendra Amor mengatakan, saat ini di tengah masyarakat, khususnya di kalangan remaja, berkembang penyalahgunaan psikotropika yang terdapat di beberapa obat batuk yang diminum secara berlebihan, sehingga menimbulkan efek fly. Karena psikotropika yang digunakan sesuai dosis anjuran akan berdampak pada kesehatan, dan apabila digunakan secara berlebihan dapat merusak kerja saraf. Bahwa saat ini berkembang di tengah masyarakat, khususnya di kalangan remaja, melakukan penyalahgunaan psikotropika yang terdapat di dalam obat batuk merek tertentu yang mungkin tidak etis kami sebutkan karena ini menyangkut hak paten barangkali ya. Jadi obat batuk itu diminum secara berlebihan sehingga menimbulkan efek fly ya, karena sebetulnya psikotropika yang digunakan tersebut kalau dipakai dalam dosis yang dianjurkan akan berdampak bagi kesehatan, tapi karena disalahgunakan secara berlebih-lebihan sehingga menekan kerja saraf, sehingga yang bersangkutan kalau melakukan penyalahgunaan terus-menerus akan menimbulkan dampak yang cukup parah, yakni kebodohan, dan lebih dari itu mungkin akan muncul dampak-dampak kesehatan yang lebih serius. Reza Mel Elianti, Silampari TV melaporkan.